Voy a limpiar la manchita esta ahora. ¡Que encarne! ¿Qué hace el calzoncillo? Mira tú jugando ahora a Tarzán. ¡Que no te cuelgues de las cortinas! ¡Bájate de la mesa del comedor! ¡Mira! ¡Que te bajes! ¡Que te vas a nuncar! ¡Cuidado con el perrito! ¡Deja el cuchillo, anda! Ya, este perrito cualquier día de estos se pone una venda en los ojos y cruza la autopista. Yo lo haría, desde luego. A ver. ¡Ay, mira! Parece que funciona. ¡Ah, qué bien! ¿Qué fue esto? Mira, ya se jodió. Ahora sí, mucho había durado. Chona, Chonita, Chona. Ay, ¿Qué pasó? acabo de verlo, Chona. ¿Lo viste? Sí, Chona, acabo de verlo. Qué desgracia, Chona. Así es la vida. Chona, ¿y cómo ocurrió? De repente, ¿cómo iba a ocurrir? Es que no me lo puedo creer, con toda la energía que tenía. Sí tenía energía, sí. Ayer estaba bien. Limpiamos toda la casa y todo. Sí, es verdad que ella te echaba una mano en todo. Ahora me doy cuenta que yo no hice lo posible por entenderla. Tampoco había que entender tanto. Era sencilla de manejar. Sí, la verdad que ella se dejaba llevar, sí. Yo la usé todo lo que pude. Chona, ¿quieres decir que la manipulaste? Sí, bastante. ¿Y no sientes remordimientos de eso? Ninguno. Bueno, Chona, la verdad es que ahora ya ella no aspira a que le pidas perdón. No, ya no aspira a nada. Ay, Chona, me imagino que como yo sentirás un vacío muy grande. ¿Yo qué sé? Era un trasto del diablo. Tarde o temprano tenía que pasar. Pero, Chona, ¿cómo puedes hablar así? Porque... ¿Qué pasa? ¿Qué? ¿Te das cuenta? ¿De qué, Chona? No se oye nada. Ay, Chona. ¿Qué incarnation? ¡Haz ruido, a ver! Ay, Nada. me asustaste, Chona, me asustaste. Desde que leí en el periódico lo de la esquela de tu madre, estoy sobresaltado. Y ahora, con lo de que no se oye nada, pues pensé que a lo mejor había sentido su presencia, Chona. Ay, no, Chona, no te rías, Chona, no te rías. No te rías, Chona, porque esas cosas pasan. A veces, cuando alguien muere, su espíritu permanece durante un tiempo. ¡Ay, Chona, Chonita, tu madre! ¿Chanito? Hola, Chanito. Hola, Gorgojo, perdón, quiero decir escarabajo de la patata. ¡Hola, Chanito! Hola, señora, hola. ¿Tú me querías decir algo, Chanito? Bueno, señora, mire, es verdad que a veces yo la he llamado Gorgojo, escarabajo de la patata, incluso la Villa Negra, pero la he llamado de verdad con mucho cariño y con el mayor de los respetos, señora. Sí, bueno, si ahora que usted ha pasado a la otra vida le puede ayudar en algo, pues usted me lo dice y yo... ¡Cómeme la papaya! ¿Qué dijo? ¡Chanita! ¡Vamos a darnos una visita! ¿Pero qué hace, señora? ¿Qué hace? ¡Mira! ¿El qué? ¡Por Dios, cómo me sale el espíritu! ¡Ay, señora! ¡No me posea, señora! ¡No me posea, señora! ¡No! ¡Ay! ¡Me está poseyendo un espíritu! ¡Ay! El espíritu del Gorgojo me está poseyendo. ¡Ay! Esto me fue. ¡Que encarne! No quiero que juegues más a Tarzán.
Ay, Chayo, ¿tú te puedes creer que se metió en la bañera con una lagartija? Y quería que lavarle este cuchillo. Decía que era un cocodrilo. Chona. ¿Y tú qué haces ahí? Ay, Chona. ¿Qué? Que me he dado cuenta que en el fondo la quiero, Chona. ¿Y por eso te echa encima? No, fue ella la que se echó encima de mí. Fue ella. Sí, Chona, yo creo que la siento muy dentro, Chona. Ah, pues mira a ver si te estás clavando el mango en el culo. ¿Qué dices? Chona. Chona, mira, quiero decirte que puedes contar conmigo para lo que quieras. Ah, ¿vas a ayudarme a limpiar? Chona, yo soy psicólogo. Pues psicoanalizaremos a la mierda, entonces. No. Chona, despreocúpate de todo. Yo me hago cargo de todo, Chona. ¿Tú te haces cargo de todo? Sí, Chona, de verdad, es lo menos que puedo hacer, Chona. Mira, ¿quieres que te ayudes así, te aguargo? No, Chona, es mi deber. En polvo somos y en polvo nos convertiremos. No sé si nos convertiremos, pero que nos tapa seguro. Chona. Lo siento, Chona. Ya. Fuerte sentimiento le entró por una aspiradora. A ver qué hago con el trasto este ahora. Aquí. Así.